Ombretta mia, che vuoi, morto de fame? Er core tuo, lo sai che è bella questa? Er tanfo da poraccio che t'appessa non lo vorrebbe manca la morte infame. Non c'ho gli sordi, ma c'ho la poesia. Con quella, beh, te ce pulisci il culo, se il giorno sfacchinassi come un mulo, verresti a sera a dimme, bella mia, ma guarda che te amo per davvero. Perché non te ne vai a morire ammazzato? Che te sei buono solo al cimitero. Scorta, mombret, io mi sono innamorato. Si, ma rifiuti, guarda che mi ammazzo. Lo sai che c'è? Ma levate dal cazzo. Grazie a tutti.